Welcome sa pinakaabangan nindong programa kada Sabado, alas 10 sundo alas 11 nin pagkaaga. Ang weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad din Naga, uya na si Abogado Juan. A wonderful Saturday to one and all. Ini po si Attorney John Bongat, ang Abogado Juan, kan programang Hapot Mo, Simbag Ko. Saro po ining public service program sa tuya man pong private practice bilang sarong abogado. Ang pag-uurlayan po ngunya na aga, ngunya na aldaw na Sabado, iyo po ang pang-aabuso kan agom, agom na lalaki, o kaya kan naging kasaruan, o kaya ika sarong babae na akian, igwa ka nakarelasyon, may dating relationship ka, as in, pag-abuso man sa imong aki. Ang pag-uurlayan ta po an Anti-Violence Against Women and Their Children Act. 9262. Iyo po ini ang pinaka-importanteng numero na dapat matandaan kan mga babae, as in kan sa indang mga aki na inaabuso. Maging physical, sexual, psychological, or emotional, or even economic. Kung sa hiling po nindo, ika o kamo, mga babaeng dahil nakaya ang pagsakit kan pag-aabuso, ibawsi mo na. Ini po si Abogado Juan. Episode 9 kan programang Hapot Mo, Simbag Ko. Mabwelta po kita, araatyan. Higit isang dekada na tiniis ni alias Sonia ang sampal, suntok at pambabato sa kanya ng mga gamit ng kanyang asawa. Nananakit talaga siya. Nagkakaroon ako ng mga pasanon. May mga sinasabi rin siya na parang may psychological effect din sa akin. Aminado si Sonia, hindi naging madali ang pag-iwan sa kanyang asawa. Pagtsatsagaan ko, kasi syempre, mahal mo. Inisip ko rin, mas maganda kasi kung kumpleto ang pamilya, di ba? Base sa datos ng National Demographics and Health Survey 2017 ng PSA, tumaas ang bilang ng spousal violence kung ikukumpara noong 2013. Isa sa bawat 4 na babae ay nakararanas ng karahasan. Pag sinabing spousal violence, ito ay nangangahulugan na mga karahasan, naranasan ng mga kababaihan na nagmumula sa kanilang asawa or live-in partner. Sa buong bansa naman, kung pisikal na pananakit sa babae ang tinitingnan, nakitang mataas ito sa mga edad 20 hanggang 24. I-link natin doon sa kawalan ng impormasyon ng ating mga kababaihan na sila ay may karapatan. May serbisyong nariyan sa kanila para tulungan sila. Madalas actually sa mga nabibiktima ng karahasan ay nandoon sa mga mahihirap at hindi masyado nakapag-aral. Yung sa kultura na ang babae ay expected na maging kimi, masunurin pag siya ay nag-aasawa na. Yan ay turo kasi sa pag mag-asawa ka sa pledge mo yan sa simbahan, tinuturo din yan sa school, lalo na sa media. Base rin sa survey, may mga babae na bumabalik pa rin sa partner kahit sinasaktan. Yan yung tinatawag na cycle of violence. Ibabalik siya para para sa mga anak. Pangalawa, naniniwala siya kasi na baka magbago pa. Sa huli, payo ng women's group sa mga babae na kailangan isipin na hindi lang siya para sa tahanan, kundi para rin sa lipunan. Kapag nakaranas din ng karahasan, magpunta agad sa otoridad para matulungan. Cory Quintos, ABS-CBN News. Welcome po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Gusto ko lang pong pasalamatan ang gabos mong mga viewers sa Bicol, sa Pilipinas, as in sa enterong Kinaban. Ki Dr. Malu Barciliano of the Ateneo Center for Local Governance. Siya naman po si Dr. Rufy Ramos of Ateneo de Naga Department of Psychology. Sir JD watching from DepEd. Regional Director Gilbert Sadsad. Miss Aida Amante of Bangkat, Pacol. Mr. John Rick Republica, good morning. So, marinaaga po sa tiyaga po. Salamat po sa inyong suporta dito po sa programang Hapot Mo, Simbag Ko. Igo po kitang tulong bisita mo niyan. Na iyo po ang mataong linaw kan sa tuyang mga kahaputan, sa tuyang mga sitwasyon
kung paano po kita matatabangan. Lalo na po ang mga kababaihan, asinang-sendo mga aki, na nalalaag po sa sitwasyon na day nindo ko, aram ko anong gigibuan nindo. An eno ta pong bisita, saro pong psychologist and psychometrician. Dr. Hilda Gail R. Abonal Gomez is a registered psychologist and psychometrician specializing in counseling psychology and assessment psychology. Dr. Gail Abonal Gomez earned her Doctor of Philosophy major in clinical psychology degree at the Ateneo de Manila University. She is the Inter-Regional Coordinator for USAID Renew Health Project on community-based drug recovery. She is the chairperson of the institutional she is the chairperson of the Institutional Research Ethics Committee, and at the same time, an associate professor in the Department of Psychology and Graduate School of the Ateneo de Naga University. She is also the psychologist of Be Well Center for Special Education and Psychological Services in the university, and a consultant for Naga City Bantay Familia, the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, the Naga City Dangerous Drugs Board, BMC's Teen Wellness Center, and many others. Dr. Gail is a favorite resource speaker for various trainings and seminars on mental health and psychological support services. Ladies and gentlemen, let us welcome Dr. Gail Abonal Gomez. Maray na aga, Dr. Gail. Ang ikadawa to pong bisita, iyo po si Judge Maria Lucy B. Torres Clasio. She started her career in the judiciary as presiding judge of MTCC Branch 2, Iriga City. Before being appointed recently to the next higher level court, the Regional Trial Court, as presiding judge of the new Family Court, RTC Branch 8 in Pili, Camarines Sur. Judge Torres Clasio was a very active member of IBP CamSur, where she served as secretary, then as PIO, then as vice president, and later on as member of the IBP Bicolandia House of Delegates before becoming president of IBP Camarines Sur. She was the vice president of the UP Alumni Association Camarines Sur chapter for the term 2019 to 2020, and was the chairman of the UPAA Camarines Sur Second Bicol Career and Education Expo on November 7 to 9, 2019. Participated in by high school students and school officials from the 6 provinces of Bicol and various local and Manila-based colleges and university. Maray na aga sa imo po, Judge Lucy Torres Clasio. Maray na agaman po sa imo, Abogado Juan, saka sa indo pong mga nagdadaralan mo niyan. As in, ang ikatulota pong bisita mo niyan, siya po sarong reactor. Ano po, ma-react siya sa pag-uurlayan mo niyan, entre ni Abogado Juan, Nindo, ng mga nagdadaralan, asin po kan sa tuya po mga mayor na bisita na si Judge Lucy Torres Clasio and Dr. Gail Abonal Gomez. Ani katulo po sarong magayon na police major, kasing gayon kan duwatang mga bisita mo niyan na psychologist, psychometrician, and saro pong huwes. Siya po si Police Major Josefa Silvia Lacson Zape. She is the acting chief of Operations Management Unit and OIC Women and Children Protection Desk of the Naga City Police Office. Welcome to the program, Major Zape. Yes sir, good morning po.
Mabuelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko, Araatyan. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Welcome po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko, weekly online community forum. Ngunyan po, sabi ko nga ni, may tulo po kitang bisita, duwang main resource speakers, sarong huwes, sarong psychologist, asin po ang reactor ta, saro pong pamayo kang Women's and Children's Desk, kang Naga City Police Office. Ngunyan, Dr. Gail, if I may call you such, or Ma'am Gail, ano po, paano po nahilig ka sa psychology in particular? Sa totoo po, ang pagkahilig day naghali sa ko mismo. Na-influence po ako kang duwang maestra mi sa St. Joseph na nagsabi. Ayun po. So dahil nahilingan po kita kaitong connection sa mga kaklase, so kakayahan na mag-organize ng mga tao, di po klaro sa ko kadto kung ano ang gusto ko sa UP. Basta gusto ko magklase sa UP, sabi niya mag-take ka ng psychology. Hindi ko nga ni po aram ko ano ang psychology at that time. So, nag-enroll magiraray ako, nagustuhan ko, hanggang sa nahiling ko na po kung ano ang scope kang si field. So, duman po from there hanggang sa nag-transfer akong Ateneo, and then mas nagustuhan ko po siya kang na-involve na ako sa mga community work. So, mas duman po talaga nag-grow si passion. So, in Ateneo de Manila, ano ang community work mo duman? Sa Ateneo de Manila po, kang nag-take ako kang PhD ko, nag-volunteer po ako under the Ugat Foundation, na nagtatabang po at that time sa Simbahang Lingkod ng Bayan sa mga disaster response. Nagduduman po kami sa community, sa mga families to educate them about how to communicate with one another in the family. Yun ang ani po to avoid violence. So, kadu pa man po talagang, yun na po iyan si inclination ko. So, saro po akong clinical psychologist, pero mas nahihiling ko ang sadiri ko ngunyan into community practice. Okay, Ma'am Gail, paano mo natatabangan ang mga taong inaabuso? Sa ngunyan po, ako ang psychologist kang Naga City Bantay Familia. So, aram taman po kabos na ini sarong NGO na nagkikater sa cases ng VAUSI. So, once a week po, minsan nga ni po more than that, yaon kita duman, nag-address kita, nagtatao po kita ng free counseling and consultation sa mga clients po na nagduduman sa Naga City Bantay Familia. Initially, Dr. Gail, sa mga nakakahampang mo na inaabuso, na-expose nila sa araw kaya na environment sa inda mga harong, from which economic cluster do they belong? Majority of them? Oo. Mostly po, ang nagduduman po sa Naga City Bantay Familia, so mga nasa lower socio-economic status. Pero dadiita po paglingawan, nadakul po kitang unreported cases coming from the middle class. So, across across SES, across socio-economic status po ang cases kang abuse. Okay, thank you very much, Dr. Gail Abunal Gomez. Dakulaon maray may tatabang niya araatyan sa habang nagrararumpuan sa tuyang urlay-ulay ngunya na pagkaaga, ngunya na Sabado. Sarong pa pong bisita ta sarong matibay na Huwes. Siya po sarong family court judge, newly appointed na family court judge
Congratulations, Judge, from Executive Judge of the Municipal Circuit Trial Court of Iriga City to the Regional Trial Court. So Yes, it's a promotion, and congratulations. Thank you. Ngunyan, how were you appointed as the new family court judge in the Regional Trial Court of Pili, Camarines Sur? I went through the process. May proseso tabi yan. It takes about 2 years from the time na mag-file ka kang sa imong application, rigorous na maray ang pagsara kaiyan kadakulo ng mga requirements na hinahagad. Then kung pag-abot sa JBC, they find na your papers are all in order, isa-submit na ninda iyan duman sa unbank. Pagkatapos kayan sa i-schedule for interview by the JBC members. Medyo ang mga members kayan kang JBC masyadong meticuloso. Grabe ang mga even hapot. discriminating. Yes, Grabe ang pagsara talaga. Ang ano kayan inaabot yan about 2 hours. Ang interview one-on-one kamo kaya nahapoton ka sa medyo malawak na range of topics, jurisprudence, ano ang thoughts mo on certain laws. So hihilingon ang sa imong capability, ang reasoning powers mo. So gabos iyan pigihiling kang sa imong interviewer. Then after that, ma-deliberate giraray ang JBC, hihilingon kung pwede kang ilaog duman sa shortlist. So Okay po, medyo Judge. hararom. That is even the reason why naglaag po ning talagang special courts na pigapod tang family courts ang Supreme Court para talagang ma-address ang mga problemang imbelto po ang pamilya like vowsy, legal separation, adoption, annulment, and so on and so forth. So, digdi po sa sitwasyon na pag-uulayan tangon yan, manungod po sa anti-violence against women and their children. So, ano sailing po ni Do Judge ang maitatabang mo kung ang mga kababaihan na ilalaag sa sitwasyon na araw kayo? Actually, igwa kita ning mga laws na nagpo-protect sa women and their children. So, yaon iniyo na naka-ensconce na iniyo sa satuyang jurisprudence and iniman ang mga pinapasunod kang mga korte, pigsusunod kang mga korte sa pag-igwang mga kasong araw kayan. Since ang family court is specifically designed for family law cases, so yaon dyan itong mga kaso imbelto sa pamilya, mga urulay pamilya. Iyan ang family court ang madangog kang gabos ng mga kasong iyan. And as judges, kita po pwedeng maghiling lang on the basis of gender. It still has to be substantiated kung ano man ang mga reklamong iyan. So on that basis, perming pantay pa man giraray ang paghiling kang lay sa gabos ng mga litigants na nag-aaparisir sa korte. Salamat po, Judge Lucy. Ma'am Gail, ano ang definition mo kang violence? Of course, under Republic Act 9262, it encompasses different kinds of violence, not only physical. From the psychological standpoint, ano po ang violence na pigapon? From a psychological perspective po, ihuman din, follow me man po so definition, ano kang violence, na it's any act committed against a woman or an individual na nagkukos sa iya ning psychological, social, emotional, economic, no, detriment, no, lalo na sa iyang health. And iniyo naglalast po ang effect, no. It's not just for the short time, pero for the long term, no, namamatian po kang si victim or si biktima mismo sa epekto kaiyan. Okay. Judge Lucy, ano po ang definition kang violence? Okay. Under the Anti-Violence Against Women and Children Act, ang violence is sarong akto
na ginibo, pigcommit sa sarong babae o sa iyang aki na nagresulta sa pangungulog. Ang pangungulog na iyan pwedeng physical, bodily harm, bodily abuse, pwedeng sexual abuse or sexual suffering, pwede iyan na psychological o emotional. Di ka man nga ni kinukulugan physically, pero itong mga tinataram si mga ginigibo nakakaapekto sa imong emotional state, or kaya itong daipag tao sa imo kang maninigong suporta, iyan ang pigaapod tang economic abuse. So iyan ang mga definition under the anti-VAUSI kung ano ang nagko-constitute ng violence. Okay. Talo ta kaipuan pang igwang magkaigwan nin arog kaning lay 9262 Republic Act. Naigwan naman kitang mga existido mga provisiones kang revised penal code on abuse. For example, physical injuries, igwaman homicide, parricide, and so on and so forth. Taano ta kaipuhan pa, Ma'am Gail, from the standpoint of psychology? Taano ta kaipuhan? May epekto ini sa sarong nagigibo kani o pati itong biktima niya? Ang sa hiling ko po, base sa tuyang karanasan sa mga kliyente, mas nadidetalye sa epekto sa inda psychologically, kapag ginamit ta itong definition kang VAUSI. Mas nilalaog ta so karanasan kang tao. Dai lang siya very legalistic so approach niya sa paghiling. Naglalaog po piglalaog ta sa inner world, napepenetrate ta na up to the minutest detail ito sa iyang so epekto kang siginibo sa iya. And kami man po sa perspective ni dai lang kami nagtatabang duman sa biktima. Importante din sa muya na holistic so approach, pati po actually so dynamics kang perpetrator hinihiling mi din so pag-arog ka iya ng ang perspective ta. Okay. Judge Lucy, ano ang mga pwedeng gibuhon kan sarong nabibiktima under Republic Act 9262? Okay. Ang sarong biktima, pwedeng siya mismo ang mag-file kang kaso, or pwede man ang sa iyang mga partidaryo, sa iyang magurang o kaya mga auntie, uncle, sa iyang mga aki, pwedeng iyo ang mag-file. Pwede man na ang pulis, pwedeng ang Women and Children's Desk na officer, pwede ang concerned citizen na naka-witness kang pangyayaring byolensya. So, day kaipuhan na mag-uyon ito mismong biktima? Day kaipuhanan. Okay. Basta igwang mag-file, tapos perminang i-entertain iyan kang korte. Kung habo man na mag-file tulos, pwedeng magdulok sa barangay, maghagad ning barangay protection order. So, syempre ma-file ka, you are a third party. You are not part of the family. So, saan ma-rely ang court? Sa testimonya kadtong mismo nag-file. Okay. Kung bako si mismong biktima ang ma-file kang kaso, importante na itong ma-file kang kaso, igwa siya ning mga affidavits kang mga testigo na nakahiling. So kaipuanan may personal knowledge itong mga nagma-affidavit na ito. Importante iyan kasi ito ang magiging basis kang korte para maka-issue ng temporary protection order. Okay. So gagayon na po ang satuyang diskusyon. Kasatuya pong urulay mo niyan, manugod po sa anti-violence against women and their children. Arachan po, mapanaog kita, giraray siring kan nakaaging episode 8, munya po episode 9, kan special hand-embroidered, personalized Abogado Juan face mask na ang may gibo po, iyo po ang sarong sikat na designer from Bao Camarines Sur na si Miss Bernadette de los Santos, or nabibisto siya na bidi-bidi. Ninuli po igwa siyang bidi-bidi bags and handicraft. Sarong internationally recognized woman entrepreneur, social entrepreneur, dito po sa Bicol. So we are very, very proud of you and thank you very much for this free Abogado Juan
personalized, hand-embroidered po, bako po ning machine, embroidered face mask. Gusto ko man pong i-acknowledge ang magkapiras sa tuyang mga paradalan. Yaw po dyan si Miss Marilu Julia. Ago po siya ni Bukal, Nelson Julia. Miss Malu Alvarez, Miss Fe Asis de la Cruz, SK Chairman Jess Ochoa of Dayangdang, Miss Celia San Jose, Professor Larry Tipones, Miss Ellen Albero, Professor Dennis Gonzaga of 416 Art Space, Marilu Peña Valencia. Asin salamat po maintindihan ko na po ang VAUSI. Sabi po ni Miss Marilu Peña Valencia. Arachan po, sasabiyon mi ko ano ang sa indong itatype sa satuya pong FB Live comment section para po manggana kamo ning tigsararong Abogado Juan personalized face mask. Arachan po yan sa pagwelta kan Abogado Juan. Hapot mo, simbag ko. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Basing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Bilibili Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbag Ko Weekly Online Community Forum. Kasubago po, kaulay ta, ang sarong huwes, asin po ang sarong psychologist. Ngunyan po, makakaulay ta. Ang saro sa mga eksperyensyadong lady cops kang Syudad Dinaga na iyo po ang in charge sa Women's and Children's Desk since 2013. Kan kita po, yaon pa sa City Hall, permi kami nagmi-meeting, kabarali po si Ma'am Gail, manungod po sa mga aspeto na may kinaaraman sa derechos o pagprotehir kan derechos kan mga kababaihan asin po kan sa iyang kan sa indang mga aki. Ngunyan Major Zape. Ano po pinili mo po na maging pamayo kang Women's and Children's Desk kang Naga City Police Office? Sa Naga po, dahil sir. Kaya ako lang ang nasusulong officer digdi sa Naga. Sa Naga City Police Office. Kaya ako ang nilagninda na OIC ngunyan kang Women and Children's Desk. Okay, pero may training ka po sa anti-VAUSI. Yes po. Ngunyan, sa imong eksperyensya as head of the Women's and Children's Desk, ano man ang mga kaso na pigdudulog o pigdudulok sa indo? Usually po physical abuse and financial abuse sa VAUSI, violation kang VAUSI. Pag sinabing physical abuse, anong extent kang physical Bugbog abuse? sarado, talagang may mga malalata. Sa Lalawgon? Opo. Okay. So ano man ang nagiginibo nindo? I mean, how are you able to help the victims of Kung outright, anti-VAUSI? opo, kung outright po na nag-complain ang complainant, na-aresto mitulos po ang suspect. So, Mas magaling po yan para sa muya kasi inquest ang pag-file kang kaso. So anong kaso ang i-file nindo? Violation po kang RA 9262. Okay. Particularly yung physical abuse. Duman man po sa financial abuse. Ano man po ang pigdudurulok sa indo mga kaso? Kadaklan po sa financial abuse, itong diin nagtataong suporta sa mga aki, especially mga minor children. So may mga ama talaga na di kung maintindihan kung taano di ninda kayang suportahan ang aki ninda. Bali, ang sitwasyon na yan, ano yan, nagsasaroan sila o suway na? May mga instances po na saro pa, and ang kadaklan po dyan, itong suhay na talaga, naghahagad na lang yung suporta sa ama. Okay. Para po sa Karaman kang Gabos, ang VAUSI po kaya, bako lang yan manungod sa relasyon kang mag-agum. Pati po yan sa relasyon kang magka-live-in,
kaya sa babae na naakian na day pigsusuportahan o pigsusuportaran kan sa iyang ama, pinapabayaan na, o maging ang aki po legitimate or illegitimate. So any kind of abuse na explain na po nga ni kasubago kasatuya pong duwang mayor na bisita. Ngunyan, igo po kitang barangay protection order sa barangay level, tapos igo man po kitang temporary protection order, as in po permanent protection order sa level kang korte. Ano po? Sa income mo naglalaog diyan. Sa barangay nahagada na ko muning ayuda Yes po. kan mga opisyalis kan Opo. barangay. Pag serve po kang barangay protection order, may mga barangay officials na mga kapitan po na naghahagad sa muya ining assistance para i-serve itong barangay protection order duman sa nirereklamong agom. Ngayon, pag-abot po sa kung may nagkaso sa korte, ano po? Sa family court na kinakaputan po ni Judge Lucy Torres Clasio. Ano ang ginigibo nindo? Ano po ang sa indong ginigibo diyan? Usually po kami talaga ang nagkukuha ng affidavit kang complainant. Tapos kami ang nag-aasikaso kan si mga attachment nila, halimbawa medical certificate, nag-assist po kami duman sa biktima para mapa-medical siya, makuha si result. Kasi attachment po ito sa kasong ipa-file. Kung physical abuse ang ipa-file ming kaso. Kung sa nabanggit ko po kasubago na sa financial abuse, mahagad din po kami certification or sa testimony mismo kang complainant na talagang di nagtatao ang ama ng suporta sa pamilya niya. Would you need a corroborating evidence? Apero duman sa babae, sa ago na babae, about aki of legal age naman. Ay aki apotong taatyan ki Judge Lucy Torres kung pwedeng mag taoning supporting testimony an aki dawa below 10 years old or above 10 years old or of course under the custody of the mother. Ano yan ginigibo nindo? Yes po, kung igwa po talaga ning ma-witness, aside duman sa complaining witness, igwa pa ni other witness na ma-testify o mataoning testimonya na talagang nangyaring arog kaya na violence, mas magayon po kasi mas nagabat po talaga ang kaso. Pero itong testimony lang po kang complaining witness, si biktima mismo, na-file me din po iyan. Ikaw kitang kaputan mo niyan na at yan, pagbalik po sa tuyang set ni Judge Lucy Torres Clasio and psychologist Dr. Gil Abunal Gomez, sisirimbagon po ang magkapira sa mga kahaputan. Pero bago po yan, ikaw po kitang hotline sa anti-vowsy sa Naga City Police Office. Meron po. Ano po ta? Pwedeng for the benefit of our viewers, mai-announce na po kung ano ang... Pwede pong pagbalik naman. Pagbalik. So, pagbelta po at yan ni Major Zape, sasabihin po kung ano po ang hotline number kan Naga City Police Office, manungod po sa pwedeng apudan kan mga biktima o gusto magtabang sa mga biktima ng violence against women and their children, 9262. Hapot po, from the viewing public, ask lang po kung paano po kung dai sunodon kan agom na lalaki saka si kabit, si pinirmahan nindang kasunduan o rulay o dai inutob. Ano po ang pwedeng gibuhon from Miss Ana Mafi Faida? So ano ang pwedeng gibuhon from the police perspective? Base po dyan sa hapot niya kung kabit tsaka si agom niya, day pinirmahan itong day nagsunod sa kasunduan, pwede niya na pong kasuhan. Ano po ang ikakaso niya? Kung violation po yan kang 9262, di ko kaya aram po kung ano ang klaseng kasunduan ang hinahapot niya. Kung sa 9262 po, or concubinage man garo yan, pwede niya pong kasuhan si iyan pareho, si lalaki tapos ang kabit. Okay. Ang mga kasunduan, itong mga agreement, halimbawa sa barangay, barangay level, ano yan pwedeng i-enforce sa korte. Pero ang masimbag kayan at yan si Judge Lucy Torres. So may duwa kitang pending questions for Judge Lucy. Ito pong ikaduwa, kung igwang agreement, maging sa barangayan o kaya sa atubangan kang pulis, nagkaharampangan, pigpirman, is it enforceable already before the courts of law? Halimbawa, sa family court. Tapos ito pong inot na hapot,
kung ano ang pwedeng ikaraso. Apera kang anti-violence against women and their children, ano pang ibang mga provisiones kan revised penal code ang pwedeng isabay na ikaso? Ano yan? Pwedeng isabay? Would that not result in double jeopardy? So, mabelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko, pakalihis kang magkapirang pagirumdum. Parang gripo ang buhos ng luha ng dating sex bomb dancer na si Sugar Mercado nang abutan namin siyang naghahakot ng gamit paalis ng kanilang bahay sa Barangay Obrero sa Quezon City. Ayon kay Sugar, marami na raw siyang natatanggap na threats o pananakot mula sa kanyang asawa matapos ang ilang beses nilang pag-aaway. Nasakal ako. Tinis ko lang kasi yung mahal ko yung mga anak ko. Natatakot talaga ako. Lalo sa pamilya ko, hindi na sa akin eh. Kasi kawawa mga anak ko pag nawala ako. May ilang kahina-hinalang tao daw ang umaali-aligid sa kanilang lugar. Pati daw ang CCTV sa tapat ng kanilang bahay ay ipinakabit daw ng kanyang asawa. Bagay na pinabulaanan naman ng barangay. Kanina, formal nang nagsampa ng kaso si Sugar sa Quezon City Regional Trial Court. Nag-file tayo ng 2 cases, no? Isang criminal case for violation of Republic Act 9262. Ito yung Anti-Violence Against Women and Children Act, at isang civil case. Sa kopya ng sinumpaang salaysay na nakuha ng ABS-CBN News, idinitalya ni Sugar ang dinanas niyang pang-aabusong pisikal, emosyonal at iba pa mula sa asawa at pamilya nito. Pinakita rin ni Sugar ang mga litrato ng kanyang mga pasa at palitan nila ng text messages ng asawa. Dahil sa mga natatanggap na threats, nagsumiti rin sila ng petisyon para sa isang temporary o permanent protection order. Natakot po ako nung una, pero ngayon nalaban po ako kasi may mga mabubuting taong tumutulong po sa akin. Dumulog din si Sugar sa grupong Gabriela na nangakong magbibigay ng tulong legal at counseling kay Sugar at sa kanyang pamilya. Ayon naman sa abogado ng asawa ni Sugar na si Attorney Arlene Carbo, hindi na sila magkokomento dahil may nauna na silang kasong isinampa laban kay Sugar. MJ Felipe, ABS-CBN News. Welta po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko, weekly online community forum. Kasubago po, pig-announce na pwede ka mo manggana nin BDBD, Abogado Juan face mask, hand embroidered, specialized. So, uya po ang pwedeng gananin do. If you're watching live, you just have to type #VAUSI. Ano po? #VAUSI. The first 5 na magka-type po kaya sa comment section sa tuyang FB Live will get a free hand-embroidered BDBD Abogado Juan face mask. So we will wait for the winners. Last time po, Saturday, ang nanggarana po si Mr. Gerald Gallianito, kan Jolly Neighbors, Naga City. Ma'am Mitch Elye, saro po siyang teacher from Naga City. Miss Nina San Felipe Sibulo, saro man pong public school teacher from Naga City. Miss Lani Nate Brioso Moyo of Purok 2, San Francisco, Ginobatan, Albay. As in po si Miss Lorna San Luis, Naga City People's Mall. Congratulations, and of course, congratulations man sa mga bagong magarana ngunyan. So, balik po kita. Belta kita sa tuyang programa. Kaibanan na po ang tulutang mga guests. Si Judge Lucy Torres Clasio, yang po dyan si Dr. Gail Abonal, sa pong psychologist and psychometrician. And of course, no less than the head of the Women's and Children's Desk of the Naga City Police Office, Major Zape. Major Zape, igo kita ka sa bagong hanging question. Are you ready with the hotline number of the Anti-VAUSI Desk of the Naga City Police Office? Yes po. Ito ako lang po muna ining number kang Naga City Police Office mismo. 0908-325-4787. So can you repeat it po, ma'am? 0908-325-4787.
And of course, the special number of, kung igwa po, ang special number ang anti-vowsy. Per station po, igwang hotline number, kaya lang di ko siya okay. na-save. Per station po, di po kaya sa Naga City Police Office, it is comprised of four police stations, and each police station has a vowsy desk. And all desks in the 4 police stations are under your supervision and control. So duman na lang po kita sa number na pigtaon ni Major Zape. Pwede tagarong i-flash sa screen ang number 0908 0908 Sandali po. Mr. Joven, 0908 kaya. 0908 0908 325 4787. 4787. So yan ang hotline number kang Naga City Police Office. So I'd like also to acknowledge ang magkapira po mga nagdaralan mo yan, si Fiscal Christian Clavicilla of the Provincial Prosecution Office watching, Fiscal Art Tiogson, Mr. Joe Kagimbal, kagawad po sa Panikwason, Miss Glenda Caguco, Mr. Paulo Hamer, Miss Vivian Cabudol, Mr. Bob De Vera watching. Salamat po sa inyo pong pagdalan kan sa tuyang interesantong programa ngunyan na aldaw ning Sabado. From Miss Lizelle Pama Royo, pwede po ako makahagad tabang kung paano ko po makukuha ang dapat na sustento para sa aki ko. Ang ama niya sarong army, pero bago siya naging army, aki niya na. So, but sabihin, bago naging army, may aki na sinda. Common child. Judge Lucy Torres Clasio. Okay. Under the law, igwan ning diretso ang sarong babae o ang aki na tauwanan siya ning suporta kang sa iyang agum o kung di man sinda kasal, kung nag-igwa sinda ning aki araw sa kaso o kang naghahapot, si aki ininda igwa ning diretso na suportahan. So sa susog kang sa tuyang anti-vowsy, pupwedeng ito mismong employer kadtong ama. And in this case, the Philippine Army organization. Pwede duman mag-file pwede ma-file ang petitioner o itong nagrereklamo sa korte, and pwedeng saro sa mga reliefs. Itong pwedeng hagadon kang nagrereklamo sa korte, iyo ang mandahan itong respondent, itong ama na tauwanan ning suporta itong aki. And for that purpose, regular support, and for that purpose, o orderan kang korte itong employer kadtong ama na regular na kaltasan na o irimit na itong suportang para duman sa aki. Na ipapadara iyan duman mismo sa aki, matauning mapadara ning compliance itong employer na talagang totoong nagre-remit sinda kang regular na suporta duman sa aki. Pag day po pig-utob katong army itong sa iyang obligasyon. Okay, pwede yan. What are the criminal liabilities? Pwede yan maging basis for a petition for contempt of court. Okay. Under the rules of court. Na pwedeng gibon kang abogado. Oo, yan ang po pwedeng gibuhon. Can that coexist with, for example, a case for violation of vowsy? Yes. Na igwa pong katampad na padusa. Igwa po. Pwede po iyan. Pwede iyan because ang pigsasabi man kang sa tuyang lay, pwedeng mag-file in itself itong mismong mga protection orders, or pwedeng mag-file ng criminal case, or pwedeng mag-file ng civil case for damages. So kung itong pig-file niya for support, pwede iyan na for support lang, or pwede man iyan na under the anti-vowsy. Kasi igwa kaya ning family code sa support, iba man itong iningdigdi sa anti-vowsy na support. Halimbawa po, na Judge, na-file na itong petition for support, tapos day niya pig-utob, ma-file siya ng separate criminal case.
pwede siyang mag-file ng separate criminal case based on the act of violence. Okay, so act of violence. Pagtaoning support, because that would also amount to economic and financial deprivation. Oo, pero ito kaya, kung support lang mismo, that is under the family code. So bako siyang under the anti-VAUSI. So, can the petitioner file a separate criminal case? Yes, on that basis. But not in the same case, because ang civil and criminal cannot be Yes. integrated. Oo. Okay. Pwede kasi may mga criminal cases na integrated itong civil aspect. So arog kang kunyari economic abuse, di pigsusustentuhan. So kabali na duman deemed instituted itong civil aspect katong kaso. Itong pagmanda duman sa respondent na tawanan ning regular na suporta itong petitioner or itong aki. Iyo po, Judge. Pero from the time that the order has been handed down or the decision has been made and served, daipig utob, ma-file siya ning separate criminal case. Would that be possible? Pwede, pero ang the better recourse is to file a contempt of court na petition. So sa mga abogado po dyan, ang advice ni Judge Lucy Torres Clasio, instead of filing a separate criminal case for violation of VAUSI, insigida pwede nang i-contempt of court kundi po pikutob ang sarong final order kang husgado manuod po sa support, which also is a violation of VAUSI, economic deprivation. Ma'am Gail, pagsiring na sitwasyon, yaon na sa korte, what is the role of the psychologist? Are you summoned as one of the witnesses? Opo. Ngunyan po, Expert witness. yes po, pigre-require po na mag-undergo sila ng psychological evaluation. So, ano po yan, series of sessions with a petitioner. So, igwa po yan, testing, no? Nagtatao kaming psychological tests, kakaigwa pong clinical interviews, nag-i-interview man po kami ng mga witness along the line of ano so nahiling niyang epekto duman sa petitioner. Ayun po, Ma'am Gail, pero that's from the perspective of the victim. So how can the court really make sure na talagang si respondent, ito may kagibo kang pag-aabuso, igwa man psychological condition na dapat mapatunayan sa korte? Sa karanasan ko po kaya ang pigre-require sa kuya kang court, Usually itong victim. Oo. Although, may establish mo man po duman sa circumstances na nasasabihon kang si victim. Naiabot ko po yan na Ma'am Gail sa mga petition for declaration of nullity of yes. marriages. Siyempre kamo mga psychologists, expert witnesses sa condition katong mga biktima. Pero judge, pero the perpetrator is the one who should be medically and psychiatrically or psychologically proven to be incurable ang sa iyang estado. Kaya nga ni dapat itong reconcilable na ang sa iyang differences, sabi nga ni ang Supreme Court, although that is not a basis ngunyan sa mga proposed bills on divorce, pigano na yan. Pwede na yan. Sa existing jurisprudence on psychological incapacity, kaipuan po gravity kang psychological state or psychiatric state and of course the medical proof. How do you prove the medical condition of the perpetrator of the abuses? For example, under Article 36 of the Family Code, psychological incapacity. Okay. Igwa kayang jurisprudence na pigasabi ang Supreme Court, nakaipuhanan igwa man giraray ni mental na root cause. Gusto sabihin, may mental disorder, may igwa ning root cause man giraray, iyang psychological incapacity. Kaya nga di po pwede ang irreconcilable differences lang.
So, iyang mental na root cause na yan, dapat maipahiling iyan kang petitioner na igwa talaga ng physical manifestations. Bako lang yan sa wrong act, kundi series of acts iyan. And mas nalilinawan iyan kung igwaning psychiatrist na ma-diagnose duman sa petitioner or duman sa respondent na talagang igwaning psychological but can you incapacity. order the respondent to submit himself to psychiatric or psychological Pwede. evaluation? Pwede. Pero normally, ang nangyayari kaya pag nagpa-file ng kaso, dapat igwa ka na tulos ng basis. May valid ground ka na tulos para i-grant itong petition. And So, may normally cause po, of action Judge, ka na. The ground would be focused on the emotional condition of the victim. Yes. But how can we prove that the perpetrator, ito pong agom na nangaabuso, na nagresulta nga ni sa pwede magresulta sa psychological, tig-abot ng psychological incapacity, na talagang medically proven ang sa iyang psychiatric condition. Okay. Under the VAUSI kasi, ang respondent, pwede siyang orderan kang court na mag-undergo ng counseling, pwede siyang i-obliga kang court na mag-undergo ng psychological na testing, kung ano man itong nahihiling kang korte, nakaipuhanan kadtong respondent. So para kasi ang presumption is that itong violence is likely to be the result of alcoholism, drug abuse, itong sa iyang cruelty talaga. So perming igwainining underlying cause. So iyan ang pwedeng i-refer kang court sa mga psychiatrists, sa mga psychologists para i-treat. Because ang sa tuyang declaration of policy is the harmony of the family. So kung kaya pang magbago ang ugali, magbago ang sarong tao, gigibuhon ta yan. Even if medyo kung sindang duwa mismo, daina magkaigwaning maray na pag-iiribanan. But we would still like to rehabilitate the person. Salamat po, Judge Lucy. Back to you, Dr. Gail. Sa imong experience, and same with Police Major Zape, the head of the Women's and Children's Desk, Naga City Police Office. Ang nagdudurulok sa indo, itong bago pa lang na pig-abuso o ano sinda? Garo, haloy na sinda nagsasakit kan sa indang sitwasyon? Ano sinda napiritan? What prompted them to seek the assistance of the police or of the barangay and later on of the court? Iba-iba po, attorney. And even bantay pamilya. Opo. Igwang iba dyan, fresh pa ang wounds ninda. May hiling mo pa talaga. Igwa man iba na after such a long time, saka lang sinda file ning kaso, ma-complain, and then ma-undergo po ning interventions. Paano po? Oo. Why does it take them too long to suffer and then later on, at the end of the day, ma-complain man ako? Oo. Base po sa research din, and base na din po sa sadiring practice na nahihiling taman sa mga clients ta, ang effect po kaya kaining abuse, violence sa sarong babae, for that matter, na wawara po sa sense of self niya, na nagiging very weak siya in such a way na High degree of dependence. iyo po, cognitively dai makaisip tultul, ang memory, ang attention span na apektuhan. So from the psychological perspective, paano nangyayari yan? Iyo po ang effect po talaga kang ang dynamics po Is kang it a abuse. normal behavior? If you are subjected to repeated physical and even economic or psychological and emotional abuse? Dai po, of course, dai siya normal. Pero igwa po kayang mga cases kita ning mga kababaihan na nagdakula din sa harong na normal ang pang-aabuso. So, sindaho na So, ninda. dahil sinda susumbong sa mga magurang ninda. Huna po Pigsa sa diri ninda ang normal yon. Huna in the hope that the husband may change,
Iba pang kaso po iyan. Iba pa okay. pong kaso iyan. So iba talagang huna ninda pag nag-agum ka, nagkukurulugan. Na ang pag-iiwal igwa pong araw kaya na So, cases. bako po yan normal ha. Ikaw po kitang anti-vowsy law. Ma'am Major, Sape. Igwaning mga mag-araguman na first time na makulugan, ang babae nagpapablatter na tulos. Kasi aram niya na ang 9262. Masabi yan sa muya for record purposes kasi kung maulit pa, pwedeng may reference siya. Aware sila. Opo. Sa indang, Opo. May reference siya na dati na siya Day daw ta pigpablatter niya, lalo siyang bugbugon kang agum niya. Daiman po. Kasi kami baga nagla-lecture barang-barangay. May confidentiality, Opo. aram ko yan. Okay. So, yan ang mga high degree of confidentiality Opo. po pag-aron kaning mga kaso. Ngunit siguro layan ta ang yan, repeated physical violence sa tuyang mga kababaihan, pati na ang mga aki, there are a lot of videos and even news and featured articles and even sa YouTube, kadakol na international violence is happening within the homes worldwide, bako lang sa third world countries, even in first world countries. Is there something that the government can do in terms of not only policy, tagol pinakitang lay, in terms of education, para mabago ang siring na kultura kan pangungulog, asin pang-aabuso kan mga kalalakihan sa agom o kasaruan, pati sa iyang o sa indang mga aki. Ano ang suggestion mo po, Judge Lucy Torres Clasio? Kaipuanan kaya talaga magkaigwaning awareness ang mga tao, lalo na ang mga yaon sa mga pera-perang lugar. Kasi sa ang yaon sa syudad, halos aram nindi yan, naiintindihan nindi yan. Pero itong mga yaon sa mga lugar na dai masyadong uso, ang nagrereklamo na ang para sa inda, tiuson mo yan, araw talaga kayan ang pag-aaguman, talagang may kukulugan ka, tiuson mo na sana. Para sa in the way of life iyan. Because normally, sa mga pamilyang arog ka iyan, saro lang ang nagtatrabaho. Tapos po, Judge, ikaw bagang sala na notion, there's a wrong notion na nagkukurulugan na sa laog kang harong, tapos, daw nga rin si Biana na nakakaaram na, o si tunay na magurang katong pigkukulugan, kumisan ang si pigsasabi, ano yan, problema ning mag-agom. Di kami pwede makiaram dyan. Tama po yan, Judge. Sabi mo kasawa ako, dahil. It's not, because it's a public crime. It is a public crime. It is ang biolensya po sa laog kang harong, sa sarong babae, mag-agum man sinda, o kadate niya, o karelasyon niya, dati niyang agum, dati niyang kadate, dati niyang karelasyon, o sa aki, kaini yung babae, either common child niya, o nindang duwa, or aki mismo kang babae, o dawa nga ni bako niyang aki, pero iyaon sa pangangataman niya, itong aki, pwedeng mag-file ning kaso, dahil po pwede iyan na kulugan. Ibang, igwa kaya kita ning salang notion na pagdidisiplina ngaya. Dahil agum ta ka, magsunod ka sa ko. O dahil taaki ta ka, magsunod ka sa ko. Kung ano ang gusto ko, iyong masusunod. Pag dahil mo ako pigsunod, kukulugan ta ka. So pag-arog ka iyan sa mag-agum, nababago ang dynamics kang pag-iibanan kang mag-agum. Siyempre, ang mag-agum dapat tataong magpatinao-tauhan. Okay. Pero kung ang saro perminang yaon sa taas, because igwaning threat na kukulugan siya o aabusuhon siya o i-deprive siya ng certain things, ining saro perminang pakumbaba. So nawawara itong dapat na pagtatarao-tauhan ninda. Ano kapag ken Dr. Gil sa psychology, ito bagang namamanipulate na kang agum na lalaki ang submissive behavior kang agum na babae. Ano apod kayo sa psychology? Igo kayo termino itong garo dahil ninhuli siguro padangato niyang lalaki. So gabo sa gibuon garo okay na sa iya. Pag naglaog na po kaya duman sa post-traumatic stress disorder symptoms, nagkakaigwa na sinda kang inaapod na psychological paralysis. Very common po itong term, learned helplessness. So, gano'n na nat-tweak sa mind na pigsasabihin siya na maluya ka, di mo kaya maglaban. And it becomes a way of life. Yes. Kumbaga naging new normal sa indang pamilya. Opo. But the problem is,
it is in the presence, the violence is happening in the presence of the children. So, dakulaon na emotional stress sa indang mga aki. Ang ngunyan po, Judge, balikan tayo itong hapot ka subago. Magkaka-double jeopardy daw kung may vowsy na, tapos fa-filean mo pa ni ibang applicable provisions under the revised penal code. Daiman. Daiman. Mayong double jeopardy yan because ibang law. Iba ang The provisions same kang revised penal code, iba ang provision kang anti-vowsy, which is a special law. Okay, so malinaw po, klaro po kasatuyang family court judge na violations under the anti-vowsy 9262 can stand independently of any other criminal actions that may be filed arising from the same set of facts. Ano po? Okay, ililinaw ko lang kung itong pangungulog, okay, pag igwaning pangungulog, kunyari, pwede mong kasuhan ng physical injuries under the revised penal code or pwede mong kasuhan under the anti-vowsy. That's or. Oo, or pwede mong kasuhan under the anti-vowsy. Pag Because simpleng mas may physical teeth. injuries kaya, mas baba ang penalidad. Pag vowsy, it ranges from arresto mayor, 1 month and 1 day to 6 years to prison mayor to prison correctional to prison mayor. Yes. Okay, so mas so igwaning mas may teeth. Mas matindi. Mas matindi Okay, pag igwaning so anti-vowsy. it's a choice. Yes. So they pwedeng maging duwa sa magkakaibang Kung based on the same na act ha. based on the same. Okay. At ang punto po ni judge, every act is a crime itself. Yes. So for the first act, pwedeng vowsy. For the second act, pwedeng physical injuries under the revised penal code and so on and so forth. Ang ngunyan, may hapot po, paano po halimbawa, kung ang lalaki man ang binubugbog agom na babae, or lalaki man, same sex. So it's a same-sex relationship. Ano po ang lay na mag-govern o mag-gobernar digdi? Good day yan po. So, itago na lang ang nagapot. Okay, we have no same-sex na law sa Pilipinas. Mayo kita ng same-sex marriage sa Pilipinas. So, any civil relationship na igwa, iyan i-consider kang iba ko iyan na aggravating circumstance rather. So may iba kung pareho kang sa anti-vowsy na talagang sa sarong relationship between a man and a woman. Okay. Ang same-sex na relationship mayo kita ning special law na ma-protect sa inda. So ang provisions pa man giraray kang revised penal code or kang ibang special laws ang mag-govern. Ang mag-govern. So Major Zape, is there such a situation na igwang pagkukulugan ang same-sex relationships? Halimbawa, sarong babae sa babae and sarong lalaki sa lalaki. Kadaklan po sa mga babae. Okay. So ano man po klaseng violence? 9262 man po grabe pa-file mi. Kasi naka-classify po siya duman. Pagka-intindi mi sa violence na ginigibo. Mayo siya ning pag babae to babae po. Yan pa rin ang pina-file ming kaso. Pero duman sa section 1 kang vowsy, basahon ta lang for the benefit of everybody, refers to any act or a series of acts committed by any person against a woman who is his. Ang ginamit pong pronoun is his. So clearly, vowsy refers, as already explained by Judge Lucy, refers to a male-female relationship. So, mayo pa po talagang lay na same-sex na nagburugbugan because they are into some sort of marital relations, bako man marital ta man and man, even under Article 1 of the Family Code. It should be, marriage should be between a man and a woman. So, may igo pong sarong kaputan pa. Maray na aga po, attorney, paano man po si dai man bugbog ang hawak, pero bugbog sa kulog ning buot, kung puro pambababayan lalaki. Actually, natukan na po yan kasubago, but of course, Ma'am Gail, can you
give a quick reaction to that. Opo. So, psychological, emotional abuse po yon, no? Na mayong physical pain na pigsasapo ang sarong babae, pero actually mas damaging ngani po. Sinasabi kang kadaklan ng mga naging kliyente na itong sa araal daw nakukulgan siya dahil nahihiling niya may ibang karelasyon. Igwa po kaiyan na pig-aalaw niya na lang na sige na may kaibahan kang iba para lang ang isip po ninda better na iyan na kaysa mayong ama ang sa mga aki. So, iyan po, they live with it, no? Igwa kita po case dati, attorney, na sa sarong harong, naglaag lang sinda ning tabing sa tahaw. Si duwang babae ang kaibahan niya. Lanob-lanob. Iyo po, and kurtina. she allowed that, no? So, iyo na nga ni po ito, mabalik kita duman sa psychological paralysis na inaapod. Okay, so salamat po, Dr. Gail. Balikan talaga itong data na simbag kasubagong kaputa, itong double jeopardy na nasimbag na. Pero itong may kasunduan kung saan man yan, sa barangay o sa atubangan kang pulis. Siguro nagreklamo. Ano yan? Is it enforceable before the courts of law? Okay. Ang maluwas kay akaiyan, igwasinda ning naging mediation sa barangay. May barangay mediation or barangay conciliation. Of course, katarungan pang barangay will apply. Yes, nakatarungan pang barangay. Oo. For certain small misunderstandings or crimes. Oo, but not for violence. Yes, not for violence. Okay, di po pwedeng magkaigwaning kasunduan na di mo na ko pagkulugan because that is not that cannot be compromised. Ang physical injuries iyan po pwedeng i-compromise. So talagang because it's a public crime. Public crime siya. Ang imberto digdi ang interno ng publiko. Yes. Ang kararibukan sa laog kang harong dawa sinda-sindala nag-iiriwal, ang epekto kayan socially. Nadadangog kang kataraid, nahihiling na physically and emotionally suffering ang mga kaagian. Talagang it's very may impact yan sa sosyedad. Kaya it is a public crime. Meantime, iuturong ko lang po ang NCPO hotline 0908-3254787. Of course, I'd like to acknowledge, nagdadalan po ang sa tuyang bagong pasar na abogado, si Attorney Val Efondo. Again, congratulations, Val Panyero. Si Coach Efren Relativo Avestruz Jr. Of Sangguniang Panlalawigan, watching. And Kagawad Alvin Oropesa of Barangay Libuton, Miss Malin Buhayo of OPP Kamsur watching, and Kagawad Junjun Malana of Barangay Abelia. Another question from Eds de la Madrigal, Mayor, Abogado Juan, mayo po tabi para sa anti-violence against men. Judge Lucy Torres. Pag tira na yan nahapot abang kukulit. Okay, mayo po. Mayo ning arog kaiyan na special na law na anti-violence against men. Siguro ang advice ko kay Eds de la Madrigal, daw kung mag-congressman ka para maging sponsor kang anti-violence against men. Saro pa po, from Fred Caballero, saro po siyang sikat na barbero, attorney. Kinudot po ako ni Mrs. Napatangaan akong uli. Pwede ko po siyang kasuhan in illegal use of nails. Joke. Pang good vibes lang po. Ang simbag ko digdi, pwede mong palasan. Pwede mo siyang palasan, pagturog, para bakong malanit ang kudot. Hehe. Regards, kay Mrs. mo, padangat kakayan. So, ang sa tuya pong mga face masks, igwa na po garo ng garana, i-announce na po araatyan. Mabelta po ang programang Hapot Mo Simbag Ko, weekly online community forum. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Basing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara.
Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Baao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Welcome po kita sa programang Hapot Mo Simbag Ko, weekly online community forum. So salamat po Giraray sa tuya po mga paradalan. Uyan na po, i-announce na ang nanggaranang paradalanta. Ang primero po, Miss Julie Navarro, #Vauci. Miss Belle D. Donacao, #Vauci. Miss Majo Lee, #Vauci, tama. Miss Ellen Albero, Mading Ellen, agom po ni Pading Gilbert Albero, the Director of the Metro Naga Water District, #Vauci. Miss Analiza Orbiales, #Vauci. So congratulations po sa tuyang mga winners. Just PM us for on the details. For the details on how you can claim the personalized face mask from BDBD. Ngunyan, balik po kita Giraray, medyo patapos na po ang satuyang urulay. Nakafocus sa pauro-utrong pangungulog, whether it be physical violence or psychological, emotional, or economic deprivation or violence. Pero ang pagsakit, paparatios, ikaw kitang pigapod na battered wife o women syndrome. Pwedeng ma-explicar ta po tabi Judge Lucy Torres Clasio kung ano ang pigapod na battered women syndrome. Okay. Ang battered women syndrome kasi, over time, itong mga pangungulog, physical man, emotional, psychological, o ining pag-deprive ning economic sustenance para sa pamilya, sa agum, nagkakaigwa ning epekto sa mga aki. So pati sa agum. So ang nangyayari is igwa ning violence, and over time si babae, ang ginigibo niya, pagpuon, nagkakaigwaning, sige na, pagbibigyan ko ining agum ko, masunod na lang ako para mayong ribok, para gibuhon man giraray niya kung itong dapat niyang gibuhon. So, maabot duman sa panahon na itong lalaki, kinukulugan na siya. Pag kinukulugan na siya, ang nagluluwas, si babae, pigtitios na lang niya. Itong pagtios na to, nawawara na sa iyang dignidad. Ang namamati niya na sana itong pirming kulugbuot, pero diin niya na iluluwas, takot siya na baka pagparakulugan siya lalo kang agom. So pag-arog na kayan ang nangyari, napapanukman ang babae. Pag napano na si babae, uto na itong pagngayo-ngayo sa iya kadtong lalaki. So tulong phases iyan na pigaapod sa satuyang lay. Mapon na itong pagngayo-ngayo, sige na, di ko man tinutuyo, nakainom lang kaya ako, o kaya mainit lang sa pamayo ko. So yaon duman ang pangayo-ngayo na ito. Hanggang sa utro na naman, igwa na naman mangyayari, arog na naman kadto. Kukulugan na naman, nangangayo-ngayoon, kukulugan, nangangayo-ngayoon. So iyan ang kumbaga nangyayari yan over the course of a long period of time. Na pag na kinaya kadtong babae, nagkakaigwa siya ngunyan ning certain dependence, certain na mindset na nagre-result sa paralysis, emotional paralysis, itong psychological paralysis na inaapod. Okay. So, klarado, pag sinabi tang battered women syndrome, ito talagang 3 phases, And do you have to prove that before the court? Yes. So, absent any of those phases, di siya ma-resulta sa battered women? Di siya i-consider kang court na battered women syndrome as a defense. Kasi defense ang battered women syndrome. So, pag sinabi po kayang defense, mga tugang, mayong criminal or even
civil? No, criminal liability. Yes. Criminal lang. No, criminal and civil And liability. civil liability. So, daw po, ginadan ka itong babae, ay itong agom niyang lalaki, dahil siya pwedeng mapreso, itong babae. Exempt siya from criminal and even civil liability. Can you explain any decided case regarding battered women syndrome? Okay, ang battered women syndrome kasi na-institutionalize duman sa People versus Marivic Canosa na case. That is a 2004 na ruling. Which at that time, dai pa na-enact kang Congress ang anti-VAUSI, which took effect 2004, which took effect in March of 2004. So a matter of 2 months. So siginibo kang Congress, pig-incorporate ninda itong ruling duman sa kasong ito duman sa anti-VAUSI. Kaya yaon na sa LOTA, bako ilang siyang jurisprudence, kundi yaon mismo sa LETA, ang battered women syndrome. Because itong kay Marivic Canosa na case, si babae, 8 months pregnant siya, over the years, pigpaprakulugan siya kang agum niya. So at that time, 8 months pregnant siya, pigkulugan siya kang sa iyang agum, kinuha siya, pigkaputan siya by the hair, pigdrag siya, papunta duman sa cabinet na yaon duman nakasaray itong badil. So pinungka si payo niya, kung ano mga ginibo sa iya. Sa madaling sabi nagadan. So, dai pa nagadan si babae, okay? Dai nagadan si babae. Si lalaki nagadan. Pero after, so nakaturog itong lalaki, garo nakainom ata or itong lalaki. So nakaturog siya. Ang sabi kang Supreme Court, mayo na si unlawful aggression. Diba? Mayo na si unlawful aggression. So di siya malaog sa self-defense. So di malaog sa self-defense. So it was at that point na turog na si agum niya na napano na ini yung babae. Syempre bados siya, pwede si buhay niya sa kasibuhay kang sa iyang unborn child na yaon duman sa peligro. So habo niya ng may mangyari pa sa inda. Dinistrongkar niya itong cabinet, kinuha niya si Badil, binadil niya si agum niya. Okay, habang turog si the lalaki. So sabi kang Supreme Court, bako nga ining self-defense because igwang appreciable time between the unlawful aggression and itong pagbabadil. So tapos na nangyari na tapos na itong unlawful aggression, mayo na ning danger sa iya. Kaya lang para because po sa karaman kang gabos, ang self-defense po kaya dapat ang pagdepensa mo sa ora mismo na nangyayari po ang pag-atake man kadtong gusto kang kulgan. Pero in this particular case, nagturog na. Tapos na si aggression. Oo, tapos na si aggression. Binadil kang si babae. Tapos nagdulag si babae, nakaibanan niya si duwa niyang aki, naghali na sinda. Naaraman na lang na gada na si lalaki because nangangamoy na And si the Harong. decision of the Supreme So decision Court ng Supreme Court was itong ngayang battered woman syndrome ining babae. So pig-consider ninda to na mitigating circumstance. Although convicted pa man giraray duman si babae, pig-consider ninda na mitigating circumstance So itong if that battered woman particular syndrome. case were decided after the effectivity of anti-VAUSI law, what She would have been acquitted. the decision? She would have been acquitted because there was no crime. Because of the express provision of the anti-VAUSI law, Yes. 9262, na ang battered women syndrome as a defense exempts the woman from any criminal and civil Considered siyang justifying liability. circumstance. Okay. So malinaw po 'yan. In fact, igwa pa tabi Judge and Ma'am Gail and Major Zape na sitwasyon kadto na bakong day ginadan pero pinutulan ning sex organ ito pong lalaki. So in 1 minute or even 10 seconds, would that fall under battered women syndrome? Depende po man giraray sa circumstances iyan. Okay. Kasi ang battered woman Bawa, syndrome, nag-comply naman sa 3 phases of suffering. I believe so, yes. Okay. Kasi kaipuanan mag-igwa kadtong 3 phases na ito para ma-determine na igwa siya ng battered woman syndrome para ma-justify itong ginibo niya. Ma'am Gail, in existing literature on psychology, paano nagigibo yan kang babae yan? Putulon aram mo na kung anong pinutol.
Iyon na nga ni po yan, ang satuyang emotion sa tuyang field sa science na iniyo, nagpa-pile up man po siya. So kapag na-release sa negative emotion, so iyo po yan, that it has actually led to aggression. And the mere fact na siya mismo kinukulgan, nagbi-build up naman po so aggression sa iya. Tanong ta pinili niya ito, siguro babaero itong lalaki, kaya ito mismo ang pagputol. I mean, psychologically, why not siguro ito ang madaling putulon. Hindi ko aram. Oo. Ang aggression level naman po kang si babae also depends on the severity of the abuses na sa iyang pig-atubang, so frequency, so iyan po ang nakaka-apekto. Tapos ngunyan po sa tuyang cases na inaatubang pig-handle, pati po sa literature, kapag ang aki inaapektuhan na, igwa po kitang cases na kinukulgan man ng mga aki, mamolest, pig-abuse kang sa diring ang mga aki. Pag iyon na po yan, attorney ang nasa sitwasyon, napipilitan na po sinda na mag-action na, i-terminate na si abuse. Okay. So, malinaw po sa lastly, Major Zape, may na-experience siya na kamong At digdi po sa naga mayo pigputulan. Mayo pa po sa nagang araw kayo. Hindi, Although pigputulan ng kuryente. igwa po. Hindi pa matapos. Dahil sa pangungulog. Okay. So, salamat na maray sa indo pong tulo. Uturon ta po ang hotline kang Naga City Police Office, 0998 453 6194, as in po 0908 3254787. Major Sape, pasalamatan mo ang bagutang Police Director and of course the Deputy Police Director who allowed you to guest today. Salamat pong marami sa sakuyang City Director, Police Colonel Marlon M. Catan, and sa sakuyang Deputy City Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, na pigtugutan akong mag-attend digdi sa Abogado 1 na session. And salamat po din, Attorney, for having me here. Ma'am Gail, parting words. Opo. Anong pwede mong maitugos sa tuyong mga paradalan? Iyo po. Ako po, ang pakiulay ko, puunan tanang hilingon, ang iniyong abuse against women and children as a public health concern. Na mag-shift na po kita from seeing this as a domestic concern to a public health concern. That way, ma-encourage ta po, ma-entice ta ang gabos na maging concerned, na magmato, maging marigmat sa mga arog kainiyo na nangyayari sa itong kapaligiran. Okay, pasalamatan taman po ang Bantay Familia, of course, under Vice Mayor. Salamat po at ako pigtatawanan ning parte po sa iyang advokasya si Vice Mayor Nene De Asis, ang Naga City Bantay Familia po ang opisina yaon po sa City Hall compound. Yaon po kita dyan every Fridays. Kaibahan ko po ang sakong agom si Attorney Armin Gomez na iyon man pang nag-handle kang legal consultation. So free consultation po hali sa samuyang duwa. Igwa din po kaming advocacy on information. So sa Facebook po very active ang Bantay Familia na magtaon ng information against violence against women and children. I acknowledge ko man po si Hermano Bong Felipe, watching from Naga City Council for Women and Naga City Bantay Familia. Good morning. Kagawad Sonia Bagadyong of Barangay Tabuco. And lastly, pasalamatan ta po ang newly appointed Family Court Judge of the Regional Trial Court in Pili, Camarines Sur. Honorable Lucy Torres Clasio. Salamat po. Thank you for having me here. Salamat na maray sa indo pong tulo. Lugod, ang nagdaralan po ko niyan, nakanood sa anuman na impormasyon, anuman na kaaraman na naidulot po kang programang Hapot Mo, Simbag Ko. Salamat po sa production team na di pong sawa sa pagsuporta dito po sa programang ini na sabi ko nga ni an advocacy arm kan sa tuya pong private practice bilang sarong abogado.
mapili po palang kita nin maray na topic para po sa sunod na Sabado na pwede to karon. Pwede po kami maghagad ng suggestion para hali po sa Sendo para po maging maray. As in, very informative and at the same time entertaining. Ini po sa tuyang programa. Ini po si Abogado Juan, masurog sa tama, makontra sa sala. Taan tama, tama, ansala, sala.